Hello guys, so nandito kami ulit sa Boracay. Wow! Okay. Balik ulit. Oo. Say hello! Yee! Hello! Babalik-balikan talaga tong ano kasi sobrang ganda. Sasakay na kami ng bangka. Walang pasahero. Siya. 25.